Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer le sommaire-agi n Micro Ouvert ara d-yilin tameddit-agi akken nwulef tura ɣef 9 n yiḍ d asawen. Ɣas akkenni, ass-akini, imahat ad nebdu cwiya uqbel, neɣ ad neqqim, yezmer lḥal ad nwali mbeɛd ttya tameddit, ṛṛay aseɛdi ad d-ibin. Le sommaire, bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ ma tellam yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ d asawen, ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt ad telɛeb ass-akini akken teẓram contre la Tanzanie, neḍmeɛ ad terbeḥ lmatch-ines wis tlata di la Coupe d'Afrique des Nations, akken diɣenni ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef la JSK ɣer wanda yessaweḍ mercato-ines, waqila mazal yettkemmil imi tteffɣen-d kra n yismawen n Yifriqiyen i teḍmeɛ la JSK, imahat ad ten-id-tawi, yiwen dɣa d yiwen Ukameruni, heddren deg yiɣmisen, imahat ad d-yaweḍ, ad d-iruḥ ussan-agi yiwen ulɛab nniḍen n Lkamerun, iwumi qqaren Gong, voilà. Donc ad d-yas azekka normalement, wass n ttlata, ma dɣa ṣaḥḥan isallen i d-ttawin yiɣmisen-akini. Qqaren imahat ad d-yaweḍ, wa ad yestenyi di la JSK. Ad d-nernu kan diɣenni, ma tebɣam, ass-agi di tṣebḥit ɣef 6 n ṣṣbeḥ i yerzan ilɛaben n la JSK, akken ad déposin la demande-nsen de visa bac ad rzun ɣer Evian akken ad xedmen aheggi-nsen i tilɣuɣa dinna ɣef teɣzi kra n wussan. Ihi rzan umɛa ṣṣbeḥ, syinna ad d-alin, ad uɣalen ar Tizi Uzzu, ad ruḥen alamma d tama n Zekri, tama n Zekri, ma tebɣam, ad wen-d-sekneɣ kan yiwet n tteswira i d-iffɣen di internet, ula d nekkni imahat ad nerzu, ad d-nṣewwer la région-nni, ad d-nissin, ad wen-d-nawi ttṣawer la région-nni, ad twalim, teffeɣ-d tteswira-agi dɣa le stade, anda imahat ad xedmen les entraînements-nsen dinna di Zekri, d yiwen umkan lɛali icebḥen, ma l'hébergement-nsen neɣ asensi-nsen ad yili deg usensi iwumi qqaren Talbant, dakini, ihi, di Zekri, voilà, ar dinna ara terzu la JSK tameddit-akini, imahat mi ara d-uɣalen Lezzayer, ur neẓra ma ɛyan neɣ ur ɛyin, imahat ad walin kan le stade, ad d-ffɣen, bla ccek ad d-rzun aṭas imsebɣiyen neɣ imferrǧen n la JSK, ad d-rzun ar dinna akken ad walin tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. D acu kan, ad wen-id-iniɣ diɣenni, ad d-nawi akk i taffa-agi tameddit, ad d-nawi diɣenni ɣef lmerkaṭu i waqila mazal-it yettkemmil, akka wen-id-nniɣ, la JSK, llan ilɛaben bɣan ad ruḥen sous condition, llan wid bɣan ad d-kecmen ɣer la JSK, yeffeɣ-d wawal belli Ṣalḥi tebɣa yiwet terbaɛt ad d-tawi, i lweqt ideg Ḥemrun, ɛla ḥsab yiwen weɣmis, Le Buteur, ma nsemma-t-id, yenna-d belli yugi ad yelɛeb di trebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer, menɣir la JSK. D acu kan, yeḍmeɛ imahat ad iruḥ à l'étranger, tmura n berra, balak l'US Tunis, neɣ mulac, ma yeqqim, de toute façon, ɛla ḥsab aɣmis Le Buteur, yenna-d akkenni belli ad yeṭleb une augmentation de salaire, akken teẓram, yestahel Ḥemrun, imi d alɛab yuklal u iban belli iqeddec mliḥ i la JSK. Le Buteur dɣa, ma nexdem la revue de presse, en quelque sorte, yewwi-d ɣef yiwen ulɛab iwumi qqaren Zeɣdan, Zeɣdan akkenni yelɛeb di yiwet terbaɛt iwumi qqaren Sedan Ardennes di Fransa, Tewfiq Zeɣdan, ula d Compétition yewwi-d awal fell-as, nnan-ak waqila, waqila, c'est un buteur, c'est un ailier gauche, waqila la JSK terra lwelha ɣur-s, imahat ad d-iruḥ, ad yesfengi, ad yekki dakini di terbaɛt n la JSK. Di tama nniḍen, ayen yeɛnan Ɛebdul Fiston, yesɛan lkunṭra 3 snin, akken teẓram yiwen useggas atan iɛedda, yesɛa 3 snin akked la JSK, Mellal yebɣa ad t-yezzenz, maɛlic ad t-yezzenz s 300 000 euros ɛla ḥsab Compétition, akka i d-tewwi Compétition ass-akini, imi d l'édition n wass-akini, donc Compétition teqqar-d Mellal, il exige 300 000 euros bac ad s-iserreḥ i Fiston ad iruḥ ad yelɛeb i trebbuyaɛ nniḍen. Yewwin diɣenni ɣef wayen yeɛnan kra n ileɛɛaben, akka am Belgasem, Dekkal akked Xayreddin, wigi d ileɛɛaben ara teɣḍel la JSK i Bni Dwala, Bni Dwala, u yenna-d belli Crif Mellal, di temlilit-nni i d-yellan d tɣamsa, belli ttfekkiren la JSK ad tesɛu akka lɛalaqat de jumelage en quelque sorte d kra n trebbuyaɛ n daki n la région, anda ad sen-terḍel ileɛɛaben ad tuɣalen ar la JSK ticki ten-tuḥwaǧ, u daɣen bac ur ten-tettaǧǧa ara bla sans compétition, d acu en même temps ad ɛiwnen ar zdat tirebbuyaɛ-akini, ad aẓent ar zdat, u ileɛɛaben diɣen ad profitin, u ad qqimen kan banc de touche ur qeddcen ara. Donc tella l'US Bni Dwala, donc nwala aselway dɣa n l'US Bni Dwala, nemlal-it-id dinna di les couloirs n wexxam n la JSK, asmi akkenni i d-tella, donc ass n ssebt imi d-tella temlilit akk d tɣamsa. Et bla ccek, ayen ataki lɛalaqat-akini d ayen ara yessefsin ɣef la JSK, tessefsi ɣef ileɛɛaben, wa tessefsi ɣef trebbuyaɛ-akini. Ihi, d wakini ad d-nawi akkit wakini tameddit, ma tebɣam ad d-ikim yid-neɣ, ad d-nawi ɣef l'équipe nationale. L'équipe nationale atan ḥman ileɛɛaben bac wid ur yelɛiben ara i temliliyin iɛeddan, bɣan ad d-ikin di temlilit-agi contre la Tanzanie, bac ad d-beggnen diɣen iman-nsen, bac imahat les huitièmes de finale, imahat ad ṭṭfen amkan-nsen. Ihi, d wikini akk i ara d-nawi tameddit-agi, ma tebɣam ad d-ikim yid-neɣ, ad d-tḥeḍrem. Surfet-iyi kan, iḍelli ur nexdim ara le direct, ɛla xaṭer ṭṭfen-aɣ kra iɣeblan bac ad ten-nefru, u ifut-aɣ lḥal bac ad nexdem yid-wen le direct akken nwulef. Ass-agi, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad nexdem le direct akken iwata yid-wen. Ma tebɣam ad d-ikim yid-neɣ, ttwaliɣ Naṣer yekcem-d yid-neɣ, yenna-d azul, azul a Naṣer, ad d-nemlilet tameddit, ma tebɣam ad nesqercet, wa nehḍret, ad d-nawi ɣef akkit leqdicat i yeɛnan la JSK akked l'équipe nationale, iwumi nettmenni ad rebḥent i snat. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, donc, c'est pour présenter le sommaire tmeddit akini, akked la petite revue de presse akini, tzemrem ad terzum, donc ad twalim di le buteur, ad twalim un entretien n Ḥemrun. Ḥemrun, et le buteur lui a consacré plus qu'une demi-page d'un entretien, anda i d-yenna amek i yettwali la JSK, amek i yettwali l'avenir-ines. Aṭas leḥwayeǧ diɣen i t-id-wwin iɣmisen akini, le buteur de compétition, d sin iɣmisen n waddal, des journaux sportifs quotidiens, c'est des quotidiens, donc ttawin-d ayen lɛali. Akken teẓram diɣen llan, amek i s-qqaren, les réseaux sociaux, llant des pages sérieuses, xas di tikkelt ar tayeḍ keččment di yir lehdur, netta mer lebɣi kul yiwen icɣel d yiman-is, yexdem ccɣel-is akken iwata, ad t-ixdem d azedgan, ur s-id-tuqiɛ ara deg wiyaḍ d acu iheddren, amer d lebɣi, akka ara tleḥḥu, umbeɛd kul yiwen ad yekkat bac ad yexdem ayen lɛali ar zdat, mebla ma yeḥṛeǧ wiyaḍ, mebla ma yezger ɣef wiyaḍ. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akkit ass-akini, ad d-nemlilet ma tebɣam tameddit akini ɣef 9 n yiḍ, donc, mi ara tfak, mi ara tebdu la deuxième mi-temps, l'équipe nationale contre la Tanzanie, ad nebdu ad nheddret, wa nettwalit télévision, ma yella d kra ad nkumanti, ad nwali déjà la première mi-temps, l'équipe nationale amek ara tɛeddi, ma leɛben mliḥ, ma il y a beaucoup de changements, ma xaṭi. Umbeɛd syenna, ad nkemmlet, ad d-nawit ɣef la JSK, ad nessahar, ad nɛezzer, ayama d 11 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawṛa-kini, neɣ ma tebɣam ad d-uɣaleɣ ɣer kra les enregistrements i d-yellan, i d-newwi, ladɣa Crif Mellal yewwi-d ɣef, dɣa ma tebɣam ad d-nesɛeddi kan Crif Mellal, d acu i d-yenna ɣef l'équipe nationale, nezmer ad t-id-nesɛeddi kan akka directement, nceyyeɛ-d une vidéo ɣef wayakini, mais nezmer ad tt-id-nesɛeddi akkagi tura, ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna, u diɣen ad nuɣal, ma tebɣam, ɣef wayen d-yenna Ɛibud, ɣef Ben Xlifa. Ben Xlifa dayen iruḥ, yeffeɣ-d seg wudem unṣib n la JSK, nnan-ak belli imḍebbren n Paradou nnan-d walu, walu pour la JSK, ur yettili ara n la JSK. Donc, ad nsel i le souhait n Crif Mellal pour l'équipe nationale, ma tebɣam ad as-id-nsel. Monsieur le Président, un petit mot là, par rapport à l'équipe nationale, effectivement, contre la JSK, la performance des Rakanais. Ouais. Je pense que le premier match, c'est pas un match de référence, mais le deuxième match, gagné contre le Sénégal, c'est une équipe coriace, il a des bons joueurs, je pense que l'Algérie va s'emboîter, va aller plus loin possible dans la compétition. On souhaite bonne chance à Belmadi et aux joueurs. Voilà. Monsieur le Président. Voilà. Donc, le premier match, c'est pas un match de référence. Le deuxième match, gagné contre le Sénégal, c'est une équipe coriace. Il a des bons joueurs, je pense que l'Algérie va s'emboîter, va aller plus loin possible dans la compétition. Je souhaite bonne chance à Belmadi et aux joueurs. Voilà. Monsieur le Président. Voilà, voilà, d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef l'équipe nationale. Nniɣ-awen Ben Xlifa dayen, s wudem unṣib, iruḥ la JSK, ur d-yettuɣal ara la JSK, tugi le Paradou ad s-tserreḥ ad d-yuɣal. C'est dommage, c'est dommage pour Annat. Ẓriɣ ma tebɣam ad nsel Ɛibud d acu i d-yenna ɣef waya, tella la vidéo ɛla kulli ḥal, nexdem-awen-d la vidéo bac ad twalim d acu i d-yenna, mais nezmer ad s-d-nsel akka srid d akini d acu i d-yenna Ɛibud ɣef Ben Xlifa. La direction du compte d'attache avec le président Hassan Zetchi, président du parti Paradou. Effectivement, depuis pratiquement une dizaine de jours, j'essaie de l'avoir. Et aux dernières informations, un intermédiaire, un dirigeant de Paradou, qui m'a appelé, qui m'a dit que Hassan Zetchi est en France. Je lui ai envoyé un message, je l'ai appelé, j'ai envoyé un message pour lui dire tout simplement, les joueurs vont rester à la JSK, vous n'avez pas le droit de le bloquer, mais de lui briser sa carrière. Il a été proposé deux clubs, il a refusé d'y aller, il tient toujours à jouer avec cette équipe. Là, nous faisons le maximum. Aux dernières nouvelles, j'attends encore un appel avant midi pour pouvoir prendre contact avec les responsables de Paradou. Si les dirigeants de Paradou n'en veulent pas, ça c'est un appel aux supporters pour leur dire que le destin de Khalifa n'est pas entre les mains ni des dirigeants, ni du staff technique de la JSK, il est entre les mains des dirigeants du Dragon. Donc, je leur demande simplement d'être compréhensifs à l'égard de ce joueur pour lui permettre d'aller jouer là où il veut et d'aller jouer là où il souhaite jouer. Maintenant, son souhait, c'est de rester à la JSK. Je leur demande tout simplement d'être un peu indulgents à l'égard de ce joueur. Et merci. Voilà, d acu i d-yenna, donc, Mass Ɛibud, ɣef winnat, ɣef temsalt-akini, u taggara ssawlen-asen-id, nnan-asen, donc, Ben Khalifa, dayen, bqa ɛla xir i la JSK, c'est dommage pour le joueur, c'est dommage pour le JSK, pour la JSK, c'est dommage pour le Paradou dernier, voilà, d ayen nezmer kan ad t-id-nini, voilà. Voilà, waki d le sommaire bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, tiswiɛin la connexion d lɛali, tiswiɛin diri-tt, akka tettwalim, ass-agi, la connexion texṣer cwiya. Ad wen-id-iniɣ, ad ken-id-nemlil tameddit, ma tebɣam. Ass-agi kan, di Tizi Wezzu, ssardin iṣubb-d. Ur nefhim ara amek ssardin, tiswiɛin 70000, tiswiɛin 30000, ya ɛǧaba, ur nefhim ara sur quelle base économique, ma yella mačči d agonfli n sswami ɛinani. Parce que ma yella yettnuz ass-agi ssardin s 30000, amek ay yettnuz dans 2 jours s 70000? Ayakini, ḥaca i tmurt n Lezzayer i d-iḍerru. Tiswiɛin lbaṭaṭa tṣubb ayamma d 4000, yiwen wass ad ssalin ayamma d 9000, 10000. Ḥaca ɣur-neɣ i d-iḍerru lmunker. D lmunker wakini, d ayfi wid ixeddmen lmunker-agi ur rebbḥen ara. Ur rebbḥen ara, axaṭer lmunker ur d-ittawi ara lxir. Tella yiwet lḥaǧa diɣen, ussan-akini, aṭas n sswami n lfakya ṣubben, ṣubben d acu ɣef, axaṭer ur ttaɣen ara yimdanen. Dayen ur ssawḍen ara yimdanen, timeɣriwin i d-itteddun, akken timeɣriwin i d-itteddun, jemɛen ciṭuḥ n tedrimt, ilaq ad fken ikaduten, ilaq ad qeɛden iman-nsen, enfin, aṭas, aṭas iɣeblan i yettabaɛen ayakini, rnu-yas adawi, rnu-yas ddwawi. Donc, akka ciṭuḥ, icba-d Rebbi, ad ɣ-d-sserbayen ar yexxamen, imi ur nettaɣ ara. D waki i bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ, le reste, yeḥma lḥal, mi ass-akini ṣubb ciṭuḥ, ṣubb ciṭuḥ lḥamu, tiseddarin n lḥamu ṣubbent-d ciṭuḥ. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi, ur yeḥma ara complètement ma teqqimeḍ i tili, mais ad yili Rebbi kan d ixeddamen ixeddmen i les chantiers, deg imekwan iṣeɛben, ad yili Rebbi yid-sen. Ma ticki d wid yeqqimen i tili, ixeddmen i lbiruwat, i ccarikat daxel seddaw tili, wid-akini, au moins selken deg yiṭij-agi. Wid ixeddmen les chantiers i sɛan imahat lmacakil imeqqranen, voilà. Waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ kan ihi di tṣebḥit-agi, ad d-nemlil tameddit ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Qqimet di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawra-kini n la JSK akked la région-nneɣ. Voilà. Tanemmirt. Ad xedmen d'abord. Et c'est Thank you.